E te iwi, nō tātou te maringanui inaianei, nā te mea, kei Rotorua te kaiārahi i te Rōpū Tōrangapū Māori a Te Ururoa Flavell e tatari mai ana ki te whakapuaki mai i ōna whakaaro hohonu ki ngā take nui o te wā. Te Ururoa, tēnā rā koe. Tēnā koe Te Manahau. Hei tā act, he kino te utu paeraro hou a te kāwanatanga nā te mea ehara i te kaupapa whakaaweawe i ngā kaimahi Māori ki te whakawhanake i ō rātou pūkenga. He aha te whakatau a te Rōpū Tōrangapū Māori? E, kātahi te whakaaro pōrangi ko tērā. He hiahia nō te ao Māori ki te eke ki ngā taumata tiketike o roto i ngā mahi, kātahi, otirā, ki te kimi mahi, ki te whai mahi i ahakoa pēhea nei. Anō reira, kei, kei tua o tāwauwau ērā momo whakapae o tērā, tērā hunga. A, pēnei tā Te Keepa e kōrero ake nei, ā, he hiahia nō te iwi Māori ki te, ā, ki te whaiwhai haere ngā mahi e, mahi, momo mahi. Ka mutu ko tēnei pae, ā, pae ōraro, ā, pae raro mō te, mō te utu, he, he pai, he tīmatanga engari arā anō nā, nā wawata o te ao Māori, o te, o te Pāti Māori mō ngāi kai, mō ngā kaimahi Māori a ngā tau kei mua te araro. E mea ana koe he tīmatanga noa tēnei pae raro hou a te kāwanatanga, nō reira ki a koutou o Te Rōpū Torangapū Māori, he aha te taumata tika mō te utu pae raro? Ā, ki a mātou ko te pae raro, te tikanga ia ka eke ki te 16 tāra. He aha ai? Ā, well, kia, kia, koinei nā kaute kua puta mai, nā tatauranga kua puta mai ki a mātou o te Pāti Māori nā tau kua hipa, kia taea ai e ngā whānau te hoko i ngā mea hei, hei oranga mō rātou. Ā, ko te, ko te pae raro tērā, ko te 16 tāra, engari mō te, he aha nei te, te, te pae mō te oranga, arā, ko te living wage, ko tā mātou ko te kī atu, me piki haere tērā ki te 18 tāra, 80 hēneti. Koinei ētahi anō rā o ngā tatauranga kua puta i ngā rangahau a wētahi, ko te hunga e matatau ana ki ēnei momo āhuatanga te mahi kaute. Engari te āhua nei kāre tō hoa kāwanatanga a Nāhinara i te whakarongo ki wēnā kōrero a koutou. Kāore ētahi atu te whakarongo e tika ana tāu. Koinei te tikanga o tā mātou noho hei hoa haere ki te ākiāki i ēnei momo āhuatanga. Kua roa mātou e kī ana me whakarahi ake te pūtea ki ngā kaimahi, te pae raro mō ngā kaimahi kia kia āhua ngāwari mai ai te ngau o te pōharatanga, ērā āhuatanga katoa o te rawakore. Engari, auare ake, Ehara i te mea kua tino eke ki te taumata e wawatatia ana e mātou, engari, ā, pēnei i tēnei kōrero kua puta, he, he pikinga, he pai tonu te kore, i te, i te kore rawa atu. Mm. Ka parea tērā take ki rāhaki iaianei kia kapohia ake ko tēnei, te rautaki reo Māori a Pita Sharples. Kua rite tonu te whakapātaritaritia, te werohia, te whakahāweatia o taua rautaki, ko te Rōpū Torangapū Māori te kaipīkau i taua rautaki, he aha ō whakahutu, whakautu ki te hunga tātā. Well, ā, kei te tuwhera tonu te kuaha ki te hunga e hiahia ana ki te tuku kōrero mai, hei whaka, hei tautoko mai rānei, hei wheke, whakahē mai rānei i tērā o ngā kaupapa. Ā, i whakairia ēnei kōrero ki mua i te aro o te ao Māori i ngā 2 tau, 3 tau pea kua hipa, te tau 1011. Ā, ko tōna putanga mai, ā, ko tērā i puta mai te, ā, I te pūrongo ki te Minita, ā, ko te paepae motuhake tērā i kawe nei tēnei kaupapa. Ināianei kua eke ki te wā, ā, he hiahia nō mātou ki te whakatakoto i, i tēnei rautaki ki mua i te aro o te Whare Pāremata, mā reira ka taka mai ngā rawa ki te hunga e tika ana. Nō reira, kāore aku āwangawanga, ā, ki te poto nei o te, o te, o te wā i whakarite mai ai hei kōrero, hei wānanga i te take nei, i te mea i ngā 2 tau kua hipa, koirā te tikanga, Ā, ka mutu, ā, ināianei ka waihotia ake ki roto i ngā ringaringa o, o te minita, a Pita, me ana āpiha hei whaka, hei, hei whiriwhiri, hei āta wetewete i ngā kōrero i puta i ngā hui, ā, i ngā rua, toru wiki kua hipa. Māku e mea atu ki a koe e hoa, kāre anō au kia rongo i te tangata kotahi e kī ana he rautaki pai tēnei. Ko te nuinga e kī ana e hapa ana tēnei rautaki me tīmata anō. Te āhua nei ka kōkirihia tonutia, ka, nō reira, ka ahatia Te rautaki ināianei, āhea whakamanatia ai, whakatinanatia ai rānei? Ā, well, koina te mate o te noho i Tāmaki Makaurau, me hoki mai ki te kāinga. E, koina hoki te kōrero a tō tāua rahi o Te Arawa, kāre rātou i whakaae. Ehara, kei te kī atu, arā anō ētahi mea e pai ana kei roto i tērā rautaki, nē? Engari, arā anō nā mea, um, te tikanga, me āta wetewete, me āta, ā, whaiwhai haere i ētahi o ngā mea kāore i te tino rata nei, ā, ki te ngākau o tēnā, o tēnā. Ā, ko tāku ko te kī atu, e hoa mā, ā, te ao Māori mēnā he whakaaro anō rā ōu mō te kaupapa nei, tēnā, whakahokia mai ētahi kōrero ki te Minita, māna, mā mātou, mā te Pāti Māori e titiro anō hoki ki te hōhonutanga o ngā kōrero, kia kite mai ai, āe rānei me whakatakoto ki mua i te aro o te Whare Pāremata, kāore rānei. Konei te āhuatanga o ngā mahi o roto i te Whare Pāremata. Hoi anō, tēnā koe i tēnā mānuka, i tēnā mānuka kia hoki au ki te kāinga. Te Ururoa hei whakatepe ake, kei te whakatutū puehu ngā uri Māori kei Ahitereiria noho ana i tēnei wā i te mea kāre rātou i te tukuna kia whakamahi i ngā ratonga pāpori o roto o Ahitereiria. Tautoko koe i a rātou, me hoki mai rānei rātou ki te kāinga ehara i a rātou tērā whenua? Ā, e rua, e rua ngā whakautu ki tērā. Tuatahi, āe me hoki mai ki te kāinga kia waiho atu ērā momo tikanga ki Ahitereiria, ka tahi, ā, ka rua, ā, ko te, ā, ko te tikanga ia ka tae atu au ki a rātou ā ko ake nei, ā, ngā rua wiki, toru wiki kei te haere atu au ki Ahitereiria ki te rongo i ēnei take. He take nui i te mea te tika i kōkirihia e te ao Māori i tēnei take ki te, ki te Pirimia i tana haere ki Ahitereiria, Ahitereiria inā tata nei, engari auare ake, kāore te, te Ahitereiria i te pīrangi i te whaiwhai haere tērā take. Nō reira, taiho ake nei pea, kia mutu rā anō taku haere ki Ahitereiria ngā wiki tata kei mua i te araro, ā, tērā pea ka taea e tāua te kōrero mō ngā hua ka puta i tērā hīkoi. Ka pai, ka pai. E te huia tū rā e o Tawake-hei-moa e mihi ana ki a koe. Tēnā koe te mana, te mana hui, te manu huia o roto o Ngāti Whakaue. Tāua, tāua.